Mũsyaĩĩsya nĩ ũthokya na moko elĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ na wĩkwatyo watinda nesa vonthe vala watindĩla, ĩthe nĩ alũsinĩ, ĩthe nĩ syathĩ sya kumaasya endwa maku, ĩthe nĩ syathĩ vala watindĩle nĩ syĩthĩawa mbingĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩndĩ ĩno nĩ kwĩa tũsyoke vamwe, kana tũtũngĩanĩe kĩlĩko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala, tũkavikĩe kũtethany'a, tũkavikĩe ũkwata ũtao ũla waĩlĩte kuma kũla kwĩ mũtai witũ Reverend Grace Kalama. Na ĩndĩ etha wĩ na ĩkũlyo kana ũndũ wenda ũtao, wavikĩa na ũtũma nthĩnĩ wa namba 23915. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, no ngwate nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkumũkanĩlye yonthe. Ĩngĩ no tũkwate nthĩnĩ wa Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Reverend, ti karibu nthĩnĩ wa kĩlungu. Thank you so much. Eka nambe kethya mũsyaĩĩsya. Nũndũ nĩ mwene vandũ atũsyaĩĩsye na akatwĩthukĩĩsya. Mũsyaĩĩsya witũ nĩtũkethya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, Mwana wa Ngai, Yesũ Mwana wa Ngai, na ataĩwe. Amen. Ya, kyumwa kĩĩ kĩseo, nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũtũnenga yĩngĩ ĩvuso. Ti kwondũ wa vaati, na ti kwondũ wa kawaida. Actually, si kawaida. Nĩ kw'oko kwa Ngai. Kwĩte kw'oko kwa Ngai, o kũtaanĩsya naku mũsyaĩĩsya, na tũisyoka ĩngĩ twĩyĩthĩwa ĩmwe kĩla wa thanthatũ. Ngai nakũathime na kũkwĩka nesa. Ndwase ngethi sya andũ aingĩ. Ve vwana ũkwĩtwa Katengo. Ve vaya Masai Mara. Na aingĩ mavu Masai Mara. Ve vwana ũkwĩtwa Pilivu, Mbai, na onthe. Nĩasya Thambalala ĩvikĩte kĩla vandũ. Thambalalĩte, ĩkathambalala. Ve mũtumĩa nĩmwĩtaa Mũthui wa Taita Taveta. Nake ambĩie nĩngũkethye na onthe ala matwĩthukĩĩsye. Kwĩ andũ aingĩ ndamatala kũvika onthe, nũndũ nĩ aingĩ, nũndũ masaa mayĩvo. Ti karibu mũno mũsyaĩĩsya. Twendanie ĩmwe kũvika mũminũkĩlyo, nĩ kenda twĩw'e Ngai enda tũmanye ata ũmũnthĩ. Reverend, Yeah. Andũ maĩvaanĩsye maitana masyĩtwa maseo, maiw'a wendo wĩ mwingĩ, wĩsa ma sukalĩ ngũlũ. Ndiĩsasya ta mwana ũngĩ. Wĩsa ngũlũ. Ndiĩsasya ta mwana ũngĩ ũnaisye. Wĩsa malũng'a. Wĩsa malũng'a. Wĩsa malũng'a. Ethĩa andũ maivaany'a masyĩtwa maseo, metwa nesa, meũtitiwa. Lakini mamina ũtwaana, amwe maikola mũtwaano vyũ. Na angĩ mainengane mbũi ole, angĩ mayasya nenda break, angĩ mayambĩĩa ũvatana na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na nĩmo mananenganae kwanza. Ĩĩ. Manavatawa maitwawa na anyinya na ĩthe makasya, "Ĩĩ, kavaa kakĩlĩla neva kakĩlĩla." Mwe mambĩie manakĩtie ũkengana, na mesotwana. Ĩĩ. Na saa isu nethĩwa ndiĩkũlya ĩ, yo nĩ kyaũ kĩendee, nĩ kyaũ kĩtumaa mũndũ amina ũtwawa kana kũtwaana, maũndũ asu methĩwa? Asanda nũndũ wa ĩkũlyo, Syombua. Nĩenda o kwambĩlĩĩlya na aũme. Wĩsĩ nĩmo matheanaa. Ĩĩ. Nĩkĩ aũme mo matwaa aka maimenda? Ĩĩ. Ũkĩthĩa akavatwa ndetĩkĩla. Ona nyinya akamwĩa ndenda mwĩĩtu ũsu ndeka ndetĩkĩla. Kwanza enda ũmwosa one sukulu, enda ũmũkua amũtwae, enda kũmũtwaa, nũndũ ew'a aimwenda. Ĩĩ. Ĩvinda ya tene ĩla kũtaĩ simũ, waandĩkĩawa kavalũa ũkewa nĩkwenda ngatambata ũongo. Ĩĩ. Akawĩa ndakoma. Ndiũkoma na ũlilikana. Yaani tũvalũa tũla twaandĩkĩawa twĩ high school. Yaani ĩvindanĩ yu ndĩsĩ kũya isimũ nye ĩvinda yakwa kwa isimũ. Simũ syũkie o yu twĩ aima. Anyway, nĩkĩ aũme makolaa mĩtwaano mĩtũkĩ? Nĩenda kũneena o kwa mĩtũkĩ, nũndũ ve point ta mũonza ila ngwenda kũmina syonthe o ĩvindanĩ o yĩĩ, o masaa maninĩvĩte ũu. Kya mbee, nĩenda ũmanye kana Ngai ndendete mĩtaanĩsyo. Yĩla andũ matwaana, Ngai asyaa kũvika kĩkw'ũ kĩkata kĩmataanĩsya. Ĩvukunĩ ya Malakai 2:13, yasya nĩtũng'ithĩtye kĩthembeo na methoi na kũvevetana eneu. Na yasya 14, Ngai nĩwe wĩthĩawa ngũsĩ kwa ũla wĩkaa ũseleke mũka waku. Na mũsoa wa 16 ũyasya Ngai nũmenete mĩleano. Na tyo w'o ĩvukunĩ ya Mathayo, kĩlungunĩ kya 19, nĩvo vanenewe ũvoo wa mĩleano. Ayuti maatĩĩa Yesũ Avalisi. Maimũkũlya nĩkĩ Vaulo, nĩkĩ Mose wanenganie valũa wa mũleano. Amea nũndũ wa wũmũ wa ngoo syenyu. Ĩndĩ kuma mwambĩlĩlyonĩ vayaĩlye ũu. Nũndũ Ngai nũmenete kyaũ? Mũtaanĩsyo. Mĩtaanĩsyo. Nĩkĩ aũme mekũtwaana na maikola mĩtwaano? Point ya mbee, mekola nĩkĩ? Na nĩenda kũneena na mũndũ mũka ũmbĩthukĩĩsye. Keka nũkwata point ĩno nesa, mũtwaano waku nĩ kwĩkalaa, na wendo waku ũla wa tene nĩ kwĩkala wĩ naw'o. Aũme kĩndũ kya mbee mamenete kĩtawa control. Yĩla mũndũũme watwaana, ndwĩsĩ yĩla mũkwĩvaany'a kamwĩlĩtu kethaa na wĩnyivyo. Ĩĩ. Nĩ ene ndĩsa kwĩthĩa ikatavya nĩke ũkwĩw'a. Na nĩke ũndũ ũkwĩthwa. Wĩw'a asya ata baby, twĩkomanĩa va? Mũndũũme nũnengetwe mwanya a make all the decisions. Nĩ mwĩĩtu yĩla mekwĩvany'a. Lakini matwaana ayĩkinyĩa. Ndwĩthĩe enda kwĩka ata? Kũmũcontrol. Especially ĩvindanĩ yĩĩ nĩngwenda kũneena na ndineena na vinya. Eĩtu aingĩ ala matwaiwe ĩvindanĩ yĩĩ, ndyĩsĩ nĩ mbesa, ndyĩsĩ nĩ kĩsomo, ndyĩsĩ nũndũ mendiwe mũno, they want to control men. Nĩkyo kĩtumi mũndũũme aitũkĩa ngova nini, "Wĩva baby? Kana wĩna aka? Wavika vaa ũtukĩwe ũmanye ndikũvingũya. Koma kũĩ." Ekũnĩwa simũ, ena aũme wangĩ mainyw'a kyai. Na yĩumangwa, ndasakũta mũndũ mũka enda kũmũcontrol. Yani enda ũmwĩa mũndũ mũka mwana mbii, nyetha ndavika saa 1 nye tu, saa 1 ũte mũviku, auma wĩanĩ saa 11. Kwoou saa 12 aĩlĩte thavikie va? Avikie nyũmba. Namũkũlya evika nyũmba tene wĩana ũu, akakũne wĩa mwaũ. Kwoou aũme nĩmanenete kĩndũ kĩtawa control. Na nĩkyo kĩtumi mekũya mbaa, kana me syathĩnĩ syoo, na weto mbaa nũndũ aingĩ nĩmekalaa mbaa. Kana o me o kũndũ matanaa mayĩwa, "Ĩsũvĩe mũkau ndakakwĩka ata, ndakakwĩkalĩle." Nĩweew'ie kĩthyomo kĩu? Ĩĩ. Na ngwĩw'a mũndũũme ew'a ngewa ya mũndũ mũka, nũtonya vika kwa mũka, athatĩte, amwe nĩnonaa maithi ũkũnaa mũka. Nũndũ ewie mũndũ mũka ũngĩ ũkwenda kwĩyĩaĩa mũndũũme ũndũ ũkwendaa, na avika nyũmba ĩmwe, ndiasya iveti mwĩmanyĩisye ũvoo wa kwĩyĩaa. Vaa vai mũndũ mwĩyĩaĩa. Na now'o Ndaviti watavisye mwanae, ĩvukunĩ ya Asumbĩ wa Mbee, kĩlungunĩ, Asumbĩ ũsu wa mbee kĩlungunĩ kyu kya 2 na mũsoa wa 2 amwĩa, "Nĩngũthi na savalĩ ndaasa. Lakini mwana wakwa, ĩthĩwa wĩ mũndũũme ki." Amwĩa ata? "Ĩthĩwa wĩ mũndũũme. Prove yourself to be a man." Ĩthĩwa wĩ mũndũũme. Kwoou kĩla kya mbee mũndũũme woombiwe nĩ Ngai, oombiwe e leader. Mũndũũme nĩwe waĩlĩte kwĩyĩaa. Mũndũũme nĩwe waĩlĩte kwĩthĩa e make decisions sya family syake. Actually, is the vision bearer wa family yake. Na nĩwe mũtongoi. Na yĩla mũndũũme watwaa mũndũ mũka na wethĩa enda ũmwĩkalĩla, enda kũmwĩyĩaĩa, ndeũmũnenga mwanya etongosye ta mũndũũme, ndekũmũinvolve maũndũnĩ make, ndekũmũtetheesya wĩthĩe nĩ tawe kũmake decision, mũndũũme nũboekaa mũtwaanonĩ ũsu. Kwoou mũndũũme, na kĩla mũndũũme nĩwendete kwĩthĩwa e decision maker, e vision carrier, e the voice of that family. God has given them a special voice of leadership in that family. Mũndũ mũka, ĩsu ti point ya mbee. Yĩla woona wenda ũcontrol mũũme waku, manya nĩ ta aikwetye kwĩka ata. Mũndũũme ũsu akaũtia, o slowly. Nũtonya ema ũkũtia mũkataanĩsya, lakini akamantha mũndũ mũka ũkũmwĩthukĩĩsya. Na ũte ũmwĩyĩaĩa. Na mũndũ mũka wĩ nthĩ, kyu kĩtumi aka meeiwe, "Ĩnyivĩsyei aũme menyu." Na aũme nĩmendete mũndũ mũka wĩ wĩnyivyo. Mũndũ mũka wĩnyivasya. Ona ethĩwa nĩ mũsomu, ona ethĩwa e mbesa, ũkethĩa nũkũrecognize mũndũũme, kana nĩwe the man of that family. Nzamba ilĩ iyasasya nyũmbanĩ yĩva? Ĩmwe. Tyo twisu? Nzamba ũkĩw'a kangĩ kambĩĩa kwasya, wĩw'aa ĩmwe yavetangwa, kana ikwatasya kaũ, ona nthenge ilĩ iyĩkalaa kĩtũũnĩ kĩva? Kĩmwe. Na yu mũndũũme ndathũĩwe nĩ kũcontroliwa nĩ mũndũ mũka. Kĩndũ kya kelĩ kĩla mũndũũme ũmenete, na ũtonya kuma nthĩnĩ wa marriage na ikola, ona ethĩwa anamyendaa ata, nĩ kĩndũ kĩtawa sexless marriage. Nona akaya ũkwona meũthimĩa aũme, ũkĩthĩa enda kwĩkĩa kalenda. Emwĩa o yĩmwe kwa kyaũ, kwa kyumwa, kana kwa mwai, nũndũ mũndũ mũka wanoie, "Nĩnĩnoete, nyie nĩĩw'a ndekwenda, nĩ mũito, ndikwenda," wambĩĩa mataa ma family yaku yambĩĩe kwomboka. Nũndũ mũndũũme, sex to a man is a must. Mwana akwa Syombua, aũme mayĩkala mate sex. Na kĩla kĩtwaawa ti kĩngĩ. Nĩ kĩu. Nĩ kĩu. Yu kyu nĩkyo kĩtwaawa. Mũndũ mũka ũmbĩthukĩĩsye nenda ũvingũe matũ nesa. Na mwaitũ wĩ na mũka mwanau na mwĩtu waku, imĩa vingũa imwe wĩ Grace na Syombua. Nũndũ mũndũũme wona avatwa na mũtwaano wethĩwa ũte sex, mũtwaano ũsu mũndũũme ambĩaa kũũkola. Ona ethĩwa oneanasya mũyo ata, akwetye kũkondisheniwa. Avika kĩtandanĩ ayenda akwetye kũselethw'a nakyo, akwetye ũpanishiwa nakyo. Akama, nĩw'o mwambĩa tũmapanishiaa nakyo nũndũ tũimatonya ngũmi. Ĩsu tiyo punishment waĩlĩte kũnenga mũndũũme. Kwĩ maũndũ angĩ waĩlĩte kũmwĩka. Mũndũũme nũmenete kũvatwa. Nũmenete mũtwaano ũte sex. Nũndũ naw'o ti mũtwaano. Na wethĩwa wĩlĩ ambĩaa kũmantha mĩvango ya kando. Actually, sex nĩyo ya vata mũno kwa mũndũũme nthĩnĩ wa marriage. Ona ĩkavaa kĩveti ketha kĩ kĩtulu. Nĩ kavaa kĩveti kĩkethĩwa ene kĩte maũndũ, kĩte kyũĩ, lakini kĩimũnenga nesa. Ndew'a ĩanĩwa, ndew'a mũsee wakwa nĩwakola. Nĩkũlasya, tene amama, mũvatanaa mũvie va, kwani ko kĩmaa? No kĩkũna wĩa wakyo. Mũio wa wĩa ũthelelaa kyaũnĩ? Wĩanĩ. Wĩanĩ. Yĩla ũkesa ĩw'a mũsyĩ wa mũndũũme wambĩĩa etha na mĩvango ya kando mavinda ala maingĩ, nĩ kũvatwa. Yeah. Kĩu nĩ kĩtumi kya kelĩ kĩna vinya mũno mũndũ mũka waĩlĩte kũsisya. Kĩtumi kya katatũ kĩtawa extramarital affairs. Mũndũ mũka kwĩthĩwa na mĩvango ya kyaũ? Ya kando. Ya kando. Yĩla mũndũ ũũme wesa kũmanya, mũndũ ũme nũtonya kũekea makosa onthe. Onthe, ona nũtonya ũmũnjĩa, na aikwĩka ata? Aikwekea. Aikwekea. Ũkosa mbesa syĩ kotinĩ syake 5,000, we ũkathiĩ saluni, ũkathiĩ ũya. Na aisomana nĩwosie na ikwĩa ii nondũ mama nĩtũmantha kyaũ? Nĩtũmantha ingĩ, kĩtaa ũmantha. Mbesa kĩtaa ũmantha. Ĩndĩ mũndũ ũme akesomana mũka wake nũkomaw'a. Nona aka masengasengawa na mũũme. Mwanaku ndavye, wandavya kwanza nĩngũkwenda. Ve ndeto ngwĩw'a, mwa darling, akakwĩka syĩndũ syonthe, akaũmumunya, ona nĩ ũkwonga kĩla vandũ vonthe nĩ kenda ũmwĩka ata. Ũmũtavye. Ĩndĩ yĩla ũkwĩsa mention ũmwe, ĩĩ, na Yosevu nũngomasya. Ĩĩ. Etwĩka mũnyambũ. Wi, kĩndũ kyu ko kĩsanĩawa. Aume mayĩilye Ngai. Mbivilia ĩkwasya Ngai. Ndũkangwata, nĩ Ngai wĩ kĩwĩu. Nĩ Ngai wĩ kĩwĩu. Aume me kĩwĩu kĩnene. Na nĩkyo kĩtumi ũnew'a kavaa maitinda matũkũlĩte makũlyo maitw'a nĩĩka ata nĩngũvatwa wĩa. Memena kĩndũ kĩyĩsaĩwa. Ĩĩ. Nũndũ mũndũ ũme ndendete kũkwatanĩw'a. Ngai asya nĩ kĩwĩu. Etha ninye Ngai nthaithe nye. Etha ti nye, thaitha ũngĩ, ũla wenda. Actually, vavika vandũ Joshua amea, nyuvai ũmũnthĩ ũla mwĩthaithaa. Ethĩwa nĩ ngai syenyu sya Mbaali, thaitha isyo. Ĩndĩ ethĩwa ninye Ngai, nthaithei Ngai, thaithai Ngai ewe, eweka. Ngai athaithawa eweka, na mũndũ ũme ailye ũu. Mũndũ ũme yĩla wesomanya mũka wake, nũĩsa wanza. Nũtonya etha aĩwe o ĩla matatwaanĩte. Kyu kĩyĩ ũndũ. Lakini esomanya ve mũndũ ũme ũngĩ. Mũndũ ũme nĩ kũaana. Kana akeyũaa. Ĩĩ. Na ĩmina kĩla mũndũ w'onthe. Ĩĩ. Nũmenete kĩndũ kĩkĩtawa extramarital affairs. Sex, it's a act ya submission. Yĩla mũndũ mũka wethĩwa na sex na mũndũ ũme ũngĩ, vemaanisha nĩwa submit to that man. Na sex yĩ kĩndũ yĩilye yĩthaa ila covenant ties. Ĩĩ. Inakwanga na ties. Mũndũ akakomana na mũndũ mekie sex, it's like ndũũ no tesyokeanĩa ĩngĩ. Yeah. Mambĩĩa ĩw'a, mambĩĩa kũkusania ĩngĩ. Kwoou yĩla mũndũ ũme woona mũndũ mũka athi, akoma, vamaanisha athi kũsubmit to another man, na nĩmaseũvya that a tie, covenant, na mũndũ mũka ũsu, ngoo yake nĩyambĩĩa kũanĩka. Kwoou nĩkyo kĩtumi ngwasya mũndũ ũme nũmenete kyu. Mũndũ ũme ndamenete kana kasyawa nĩ mũndũ mũka. Akana ti komenaa. Amenaa ũla wakasyaie, no. Na imena sex ĩsu yeekiwe. Kũu kĩu kya mũvango wa kando. Mama, ũmbĩthukĩĩsye, please. Ethĩwa nĩwavanga kũtwawa, twawa. Ũvoo wa mĩvango ya kando, ĩla wĩw'a Syombua mwanakwa, nĩw'a cases nĩ sya kũwana. Wĩw'a ngania nĩwũaiwe, atĩĩa. Nthĩnĩ wa kĩla kũano kũanawa 98% nĩ ũvoo wa mĩvango ya kando. Mũndũ ũme ũsu amanyie mũka ve mũndũ ũmũkomasya. Ĩĩ. Na nũndũ ndaekea mũka, aũme mayĩekeaa. Ona ũkamwĩka kyaũ, esa aililikana. Kwanza aũme aingĩ makilasya mavikĩa ĩtendo la ndoa. Ti ĩla mwambĩĩa kwĩka sex. Alilikana nũkomaw'a. Mwaki ũisima. Woo vau. Mũsyaĩĩsya, eka tamba ũkwata ũtandĩthya, nĩtũsyokethye o mĩtũkĩ. Mũsyaĩĩsya wĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala, na tendee na ũmanya yo nĩkĩ aũme kana o aka ĩla malika nthĩnĩ wa mũtwaano methaa maĩ na mea ma kwĩthĩwa na mũtwaano, ĩndĩ mekalanga vanini maikola mũtwaano, angĩ maivikĩa na kũkolana vyũ, kana angĩ maivikĩa na kumya mawendi moo ma mĩĩ nthĩnĩ wa anyanyae moo. Reverend. Ya, na mũsyaĩĩsya, twĩambĩlĩĩlya aũme. Aka nĩtũkaneena, nĩkĩ makolaa mũtwaano, nũndũ aka namo nĩma withdraw-ie, me nthĩnĩ wa marriage, they are in marriage, but they have withdrawn. Yeah. Nũndũ aka, problem yoo ti lasima aende wendo. Ĩndĩ nĩwendaa wendo e nyũmba. Ĩĩ. Kya kana nĩ lack of appreciation. Aũme nĩmendete that appreciation. You know, men are selfish. Aũme mombiwe nĩ Ngai, meyokeaa makako. Ĩĩ, meyendete mũno. Aũme meyendete. Na nĩkyo kĩtumi Ngai wamasyaisye ona maitonya, no mboya wamũtetheesya, wamatetheesya. Ĩĩ. Nũndũ maitonya maũndũ aingĩ, nĩmeyendete. Na kĩtuminĩ kyu, aũme nĩmendete vala meũkathĩĩwa. kũkathĩĩwa nue mũndũũme vaa. Nũtonyete maũndũ onthe. Keka ti ĩthe itũ, keka ti kyaũ, ona nĩmendete ũkathĩĩwa kĩtanda. Ona nde kĩndũ ũkwĩka. Ĩĩ, we mũkathĩĩe. Nũnona baba mevea kamwe na kayĩthĩa kayĩũthela. Ve ũndũ ũkathĩĩwa, ĩngĩ. Ũkathĩĩa, akongela nge. By the way, ngitĩ syonthe nĩ sya kĩsũngũ. Kĩvathũkany'o nĩ mũithĩlye na kũkathĩĩa. Ũkathĩĩa ngitĩ ona yĩ ngitĩ ya mũyĩ, yĩte ya kĩkamba. Sawa, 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 sawa. Nĩkwoseea. Ona yoseea. Aume ila makathĩwa ona kĩtandanĩ, watinda ũcomplainĩte wamũmina vyũ. Watinda ũmwĩte we ndũtonya, ĩĩ, nĩwaemiwe, ona kekũnzie, ona kocha, nĩwamũmina. Ĩndĩ nĩwenda ũkamũkathĩĩa, ai, ĩthe itũ, mwa nĩw'aa wangwata nesa. Okou wĩa ũsu ko nĩwatethya nesa. Ai, ai, ai. Mwanye, ũkongela kangĩ ũndimanya, wona oosea, aume mendete kũkathĩwa. Lakini twĩna problem. Aka mavikya myaka 40 na kwambata, nĩmaekanie na ũvoo wa aume. Maikathĩaa aume, they are busy in other things. Kwanza mũndũ matinda, "Yu wonie weka ata? Mweme wakwete ngu, yu kĩcha. Awa, waljuni, awa TV, yu e TV ye. Kĩta, ĩtanda." Yani, watinda kĩla kyonthe weka, ũikĩ despise. Wĩthaa woa mwene vyũ. Etha ve kĩndũ kĩminaa aume, nĩ kwona mũka ate ũmwĩka ata? Ate ũmũ appreciate. Na angĩ maimanĩsya syana kwĩ monenga ĩthe kyaũ ndaĩa. Yani mũndũũme nũmenete kũlika nyũmba one aivũthw'a. Syana nĩsiũmũvũthya. Mũka nũmũvũthĩtye. Na labda ngitĩ syo vu no ta siũmũvũthya. Na kĩla kĩndũ kyonthe kĩvũthya kyalika kĩlikaa kĩla vandũ vonthe. Aume nĩmamenete that ka signal ka kwĩtha. Na nĩkyo kĩtumi makathi vala ve ũcelebrate. Yu wona waema ũmũnenga ndaĩa na kũmũkĩlya. Akathi kũla ũkathĩawa. Kũla ũkathĩwa ku, "Ai, you are my guy. You look nice. Oh, you're gentleman. Oh, yo." Akathĩwa ũu, wĩthĩaa ene pau. Na nĩkyo kĩtumi wona twĩlĩtu tũũ tũnini twĩwini ase. Tu tũũ tũnini ndũkone ta ve kĩndũ twĩkawa. Twĩ kĩndũ. Ĩndĩ tũkathĩa, tũkamakũnĩa maleve. Wĩ mũndũũme, ona thaka yũthela. Kaikwatĩlĩlwa, nũndũ ve mbesa ũkwĩka ata? Kũkwata. Ve mbesa ũkwenda. Na aka ma mũvango wa kando. Aka aa mamanthaa aũme. Ndũkone ta ve ũndũ methaa mayĩkwa. Ũsu waku ona akũna kamwe, athi nza nũtonya kũna tũtano. Nĩkĩ? Nũndũ nĩwakathĩĩwa. Ewa nũtonya. Wĩ mũndũũme. Kwoou aũme maendaa vala meũcelebratiwa, vala meũkathĩĩwa, vala meũnewa ndaĩa. Nĩkyo kĩtumi nyũmba yaĩlĩte thaa kĩvĩla kĩĩ kya ndadi kĩkekalĩlwe. Na kĩkombe kyu kya ndadi, ethĩa yu nũkumiw'e nĩ mũsumbĩ wa mũsyĩ ũsu. Yani, ew'aa yu ĩ vaa ĩ kweli. Na ndwĩthĩa mũsyĩ nũkũenda, nũndũ nũkũkathĩĩwa. Kĩtumi kĩla kĩngĩ kĩtumaa aũme makola. Namo, Reverend. Yeah. Yu ĩ, nĩ sawa, aũme nĩmaĩle ũkathĩĩwa. Nake mũndũũme ũla ũte take responsibility ya family, ala maneetiwe matelemya. Yu wĩna ĩtelemya onayo nũikathĩĩa kweli? My dear kelĩtu kakwa, let me tell you the truth. Yĩla watwawa nĩ mũũme waku, nowe mũũme waku. Walikilye ũu, sũsũ ambĩa mũtumĩa nĩ ta nyama wailĩlwa vaa mesanĩ. Syĩ itumaa sya ngũkũ, yani syĩ matakũ, isu nĩw'e matakũ ĩkuma na Kĩtui. Syĩ kĩthandũlwa, matema, na kĩla kĩndũ kyonthe na kĩthũi. Na yiwa vaa no yiwa likya kyaũ, kw'oko wose. Mwana akwa ndwalikilye wosa kĩu, wakĩta mate, ona kau ndi vata nau. Ndiendete aũme mayĩtwa matelemya. Nũndũ nĩnĩsĩ no aseo ũndũnĩ o ũngĩ. Tũmakathĩĩe onetha mailye ata. Nĩasya, etha watwawa nĩ mũndũũme wa ũko ũsu nĩwe ĩthe wa syana syaku. Tene ndwamũnengie na mwasya? Na ndwamwĩtĩkĩla ũtwae? Na we ndwaĩ o kĩwanzanĩ? Waemie ũmanthe ĩkumbalũ yĩtonya nĩkĩ? Wanyuvie katĩkatĩ wa andũ aingĩ wanyuva ũsu. Na nũndũ wooka weethĩa ena weakness ũyũ, kĩla mũndũ e weakness yake. Nũtonyethwa, ũtonyetha vandũ ũũ atatonya, kana ũndũ ũngĩ nũtonya, kana nĩwamwĩtĩkĩlile o ailye nde wĩanĩ, nĩsĩseng'aa na aka, ũitwawa nĩ mũthengi. Na we nĩweesĩ nĩ kyaũ? Nĩ mũthengi. Na watwawa kalĩ mwasya syana ito yambĩa ũtinde ngũnĩte simu, "Pastor, mũsee wakwa nĩ mũthengi, nũkũnywa." Ayũtwaa, ndaĩ mũthengi. Your husband, your choice. Kwoou nĩw'o ngũneena nasya atĩ, ethĩwa nĩ mũũme waku ũilyĩ ũu, ona ethĩwa ena mawonzu mana, mũkũnanganĩsye moko. Mwĩe mũsee wakwa nũtonya. Na kwa nzĩa ĩsu ũkamũmotivate kwĩka maũndũ ona amwe ũnonaa atatonya, wĩthĩe nĩwambĩĩa kũmeka. Aũme aingĩ matw'ĩkaa kĩu ũkĩta matelemya kĩnaithiwe nĩ mwĩĩtu asa ũngĩ. Kĩu nũndũ wa ũndũ mavũthĩĩiw'e nyũmba. Nũndũ no ayumaalũka, "Ve mũndũũme, aũme no tenyu, no masũlwani." Yani, nĩsĩ kĩla kĩveti kyavũthisye mũũme kyavũthya. Na yu Ũisenga kĩveti kĩĩ, nĩkyo kyamumĩasya suluali. Nĩkyo kyeetĩkĩlile masya. Nĩkyo kyamũnyuvie, na ndwĩthĩa nĩ, ona syana syĩvo akwetye ũlũngũthya ĩthe woo. Ona etha nĩ mũthengi, nĩwe mũme waku. Ona etha nde kĩndũ wetae, nĩwe mũme waku. Mũkathĩĩe. Kĩlĩngo wakwa. Kĩlĩngo wakwa. Kathĩĩa kĩlĩnga. Wamũkathĩa nũkwoseosea. Na wona atw'ĩka e kavaa. Kwoou ona etha ilĩ ata nĩwe wanyuvie. Kĩla kĩngĩ kĩtumaa mũsee akola kĩtawa empty nest. Empty nest yĩtawe nĩ kyaũ? Mbivilia nĩyĩnonie. Paya mũũndanĩ wa Edeni, Adamu ooneka e lonely. Nĩ ile tunaita upweke. Mũndũũme nĩwĩkalaa mũsyĩ ũkethĩa nĩ ena ũpweke. Ethaa nĩ ena ũpweke nĩkĩ? Yĩla manaĩ partners sya parenting. Syana syeka ata? Nĩsyaĩ sukulu, nĩsyathi boarding, atiwa na mũka, na mayaatuma ndũũ. Nũndũ mũtwaano nĩwendaa kyaũ? Ndũũ. You need kũmekĩthya mũka waku kwĩtha e your sex partner, e your fun partner, e your friend. Ũkethĩa without children, you are friends. Nĩmũtonya kũea ngewa mũkatheka. Nĩmũtonya kũ make fun. Nũtonya kumala na mũka waku mũkatembea. Na ndinena na asee nĩmwĩa atĩĩ, asu mwendete syana syenyu ũkethĩa ndwendete mũka wendete syana, syana nĩ atũi. Actually, syana nĩ atũi. Wĩa wa mũsyai nĩ kũsyana aea, syana maitaanĩsya. Vai kana kesa ĩkala na asyai myaka yonthe. Ona ũkasyaa syana 10, mwĩsaa ũtiwa mwĩ meana? Mwĩ elĩ. Mwĩsaa ũtiwa mwĩ elĩ. Na ũla waĩlĩte kũtuma ndũũ nake, ũla waku nĩ mũkau. Ũkamũtw'ĩkĩthya a sex partner, a fun partner, and a partner in everything. Partner with your wife. Make her to be your friend. Nũndũ aema kwĩthĩwa e real friend, mũthenya ũmwe ũkauma mũtwaanonĩ ũsu. Nũndũ mwĩsa ũtiwa vu mwĩ elĩ wĩthĩe. Nĩwĩnaa andũ me mũsyĩ mapindanĩsye. Mwĩ vu mũsyĩ inyw'onthe mũineenaa. Mũkau ekwete kĩno ũtumĩtye. Ũyũnyw'a kyei wĩ, wa thayũ ũsu wĩanie vinya. Mwĩthi mũikoma no mũvindanĩsye. Ona sex mwĩka mwĩkĩte ata? Mũvindanĩsye. Mũndũ ayũkĩlya maũndũ atinatinangwa. Ayũkĩlya mina wa mina wĩndavya. Keithela mũndũ aikoma. Yani nĩsa kwĩthĩa it's like there's no fun. Yu mũndũũme ekalaa, etha ve mũndũ ũboekaa nĩ mũndũũme. Mũndũ mũka ndavoekaa. Nũndũ mũndũ mũka nĩwĩ encourage ya maũndũnĩ maingĩ. Ndwĩsĩ mũndũ mũka nĩ talkative, e syathĩnĩ, ena atũi, inya, yu nĩtawa inya Mũtiso. Atũi mavĩtĩte, ndũtũnywe kyai, ĩndĩ mũũme wakwa ndesaa kwĩtwa. Mũsyĩ ũsu wĩtawa inya Mũtiso. Na yu ndwĩthĩa mũndũũme nĩwakwatwa nĩkyo tũkĩta emptiness. Kwoou maũndũũme, ĩla mũkwona aũme maikũa na mailika tũmĩvangonĩ twa kando, ayosa kelĩtu, kamũmekĩa, kamwetee fun. Aumaala. Ti atĩ nũkwĩka sex mũno nako. No twakwate company. Akaumaala na company. Nũndũ mũka ndaemanĩsya kũthi nake kyaũ. Company. Ndaemanĩsya kũtwaa mũka out. Actually, no mwaĩlĩte kũseũvasya ĩvinda. Wona mũka waku mwĩ meana? Mwĩ o elĩ. Aũme aa mwĩ mbesa. Wona mũka mũkathi out. Mũkakunda kyai mũkeka. Kũu kĩu nĩkĩtumaa mũndũũme athinza. Kĩla kĩngĩ nĩ wife regret, neglecting herself. Mũndũ mũka kwĩkola. Kwĩkola. Kĩtumaa mũndũũme akola. Kya mbee, mũndũ mũka yĩla watwawa, mwana akwa Syombua, nĩwaseũvasya mbwaa. Nĩweevakaa tũ makeups. Nĩwaseũvasya kaswili. Nĩweekĩaa good ka dress. Na ĩndĩ atwawa ivanga nde kĩndũ kwĩka. Ailekelelya. Ndelekelelya. Asie wakwatie kĩla amantha. Ndisi nyie nĩnakwatie aũme mailye squirrels. Squirrel nĩ kyaũ? It's like, they are like squirrels. Squirrel ti ndu. Aũme mendeeaw'a nĩ shining vessels. Mũndũũme endete kĩndũ kĩseo. Onetha mũka e mũsyĩ endete e mwanake. Na yĩla we wesyokeesya vau, wavanga ndũthambaa, walika ũnyunge ne yaũ, yĩiye thuke. Wavanga kĩla weeka, yani, etha nĩvatonyeka, ũndũ mũũme waku wakomanie naku ũilyĩ, waĩlĩte ũkĩpe kĩu. Yeah. Ethĩwa nĩwaseũvasya, waseũvya. Ethĩwa nĩwekĩa ngũa nesa, ĩkĩa. Ethĩwa nĩwevakaa ka makeups, yĩpake. Ethĩwa nĩwaseũvasya kaswili, ĩseũvye. Waema kwĩka ũu, aũme nĩmathamaa mĩtũkĩ nĩ kĩla mona. Nũndũ thĩna wa aũme nĩ kwona. Yĩla wona kelĩtu kaseo kana kangĩ mbee wa mũka, akili yake ĩkathama. Na mweme wĩ mũtiie, wĩ nake vau, aikola kyaũ? Aikola mũtwaano. Nũndũ nĩwe nĩwelekanilye amama matiwe mũsyĩ nĩ kwĩlekany'a. Na kĩla mũndũ mũka is a beautiful girl. Yeah. Ona wĩ mũkũũ, kwanza ethĩwa ve andũ matakũaa naka. Aka makũaa nĩ kwĩlekany'a. Aũme kwanza nĩmakũaa mĩtũkĩ mbee wa aka in appearance. Mũndũ mũka ũtelekanĩtye, ũmwona ũkĩw'a akwĩa, ũkĩw'a kaveti kakwĩa, niko na 50, 60 years. Ah, kina ndetei. Ũkamwona, she's a very beautiful girl. Wĩsĩ mũndũ mũka ena myaka 70. And she's very beautiful. Yeah. Mũndũ mũka eĩvanga nesa, na angĩ mayĩlekany'a mĩĩ. Mũndũ aiya ndwĩthĩa eanie neeyaũ. Ndwĩsa kwĩthĩa you don't want to keep that shape. Aume mamĩtaa sexy shape. Ndwĩthĩa ndwĩlye nesa, wĩkuakuanĩte. Ĩndĩ mwathi kĩtandanĩ syĩndũ syĩkĩtwa manthwa na yisiko ũla syaendie. Mũndũ ũmwe ũngĩ anambie basi ndũndetheesye. Ngĩtaũkĩlya yĩvu nĩvangĩthyo. Manya ndwĩsa kwĩthĩa na ndũmanya ĩ. Yu mũndũ ũmwe ũsu nũkũthi. Nĩkũtavya nesa mama ndeũkũvitha. Ũndũ wĩyĩlekalĩtye wĩsaanĩte ngũlũe. Wĩlekanilye mwĩĩ. You don't want to do exercises. Ndũkwenda kwĩkalya wĩ fit. Na we keep that fitness. Ũtumaa mũndũũme ambĩa ũ lose interest with you slowly by slowly. Na ũmĩtũkĩa aikwatana na another girl. Ũla ngoo yake ĩkwenda na kala kekipĩte. Kwoou kĩu kĩthĩawa kĩ thĩna. Kwoou nĩw'o ngasya, at least you need to groom yourself. Make yourself to be good, admirable. Mũndũ mũka ũilye nesa. Syo mbua mwana wakwa. Yĩla mũndũ wekĩa ngũa nesa ndekĩaa andũ. Kya mbee nĩwe wĩyĩkĩaa. Nũndũ yĩla ũilye nesa, ve kĩndũ kĩ grow ya kĩtawa self esteem. Once you are beautiful, once you are esteem, yani wĩ mũseo, you grow in esteem. Wĩthĩaa nĩwĩananga, o naku nĩweyĩtĩkĩla. Ĩla wĩw'aa kĩndũ kĩtawa self rejection. Yĩla welekelya kĩko ũkwatawa nĩ veva yĩtawa self rejection. Nũndũ nĩwe wambaa kwĩlea. Lakini once you are smart, ona ũkathi syathĩnĩ wĩ mwanake, wĩw'aa weetwa ũkekalĩlwa kĩvĩla, ndwĩkala nthĩ. Ũkaũngama ũlelũ wĩ smart, ona wĩtw'ĩke mũvuko ndwĩ tikiti, nĩ ũthi kũla wĩendete. Yeah. Nĩ ũvika. Na mũndũ mũtheu na mũseo nĩ wĩtĩkĩlĩka. Onaku akili yaku yĩthaa yĩ sawa. Lakini yĩla weyĩkalya na kĩko, you become dull. Ũndũ mwĩĩ wĩ kĩko, nĩw'o akili ĩbecome dull. Yeah. Kwoou mũndũ ambaa kwĩkĩa ngũa nũndũ wake. Nĩ kenda ew'e ena confidence of herself, kana of himself, nũndũ you are very smart. Na mũndũ woka ũsu mũũme nũmũkwatĩlĩla, nũndũ nĩ mwanake, maumalĩte ew'a nesa, matindĩte ew'a nesa. Ona evu nyũmba, nũndũ nyũmba nĩ ntheu. Nyũmba ti ntheu? Bedroom nĩ kyaũ? Nĩ ntheu. Nĩ ntheu. Ile yola mũndũ mũka. Ũla mũndũ mũka ũnalanĩtye na ila suka sya Misili. Wa nthimo mũonza, ũneteele ũla mwanake kĩkotonĩ. Amwĩa ũka kwakwa nĩnalanilye, nyũmba yĩ marashi. And bedroom nĩ ntheu. Sheeting nĩ ntheu. Mũndũ mũka nĩ mũtheu. Mũndũũme ndaema ĩkala mũsyĩ ũsu. Ĩndĩ bedroom nĩ kũnyunga. Sheeting yĩnyunga mai. Ona yu mbĩthukĩĩsye sheeting yaku yĩilye ata? Ngũa sya nthĩnĩ ilekangĩtwe kĩla vandũ vonthe, naku ũilyĩ kua tũkaĩĩe vaya mbee. Aki, mũũme waku nũkũthi. Syĩndũ sya mbovangĩthw'a, mavu ma mbovangĩthw'a. Kya mwiso nĩ endless crisis kana conflict. Reverend, mbĩtĩkĩlye tũtineena yĩngĩ. Mbĩtĩkĩlye tũtineena yĩngĩ masaa mathela. Lakini kĩĩ kyevu kũvangĩthw'a. Ende aka, kĩla ngwenda mũtavya nĩ ekai kũndũkũtha nĩ kenda wĩthĩe mavu mainaneneva mũno wĩthĩe mekitamba ũvangĩthw'a, mũsee ayĩkalĩ ko tisyo ũndũ ya check diet, kuna tizi. Yeah. No ikala nesa, ndũkelekelelye. Nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla, ĩthĩwa na kĩwĩoo kĩseo, tũkomane ũnĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe.